a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. Oh no, it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know Wilayah Pelumpang yang lebih dikenal Waterboom Umbrella. Wilayah sini cukup dikenal ini di wilayah Pelumpang dan sekitarnya ini. Ini Waterboom ini luasnya lebih kurang sekitar 5 hektar lebih. Oke. Ampun Bang Jago, Abang Jago, sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. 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 Kalian merasa tinggi, biar ku merendah. Kalian merasa hebat, biar ku yang lemah. Merasa paling terbaik, tapi cara kalian licik. Maka kita kaget skill otodidak, barbekin diri pandai. Jangan senang dulu, semua tinggal tunggu waktu. Ada yang manis, tapi itu bukan susu. Anak baru haus pujian, datang seolah dia jagoan. Maaf Jodang, sorry Jodang. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago.
Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Kandarian selaku Ketua Ibu Kota Prabumuli bersama rekan-rekan mengadakan kunjungan akhir tahun di salah satu objek wisata yang cukup terkenal di wilayah Gelombang ini, yaitu Waterboom Umbrella Rales di sini. Di sebelah saya perkenalkan beliau sebagai owner pemilik daripada objek wisata ini. Beliaulah yang bernama Amri Rales. Pak Amri kan sebagai owner pemilik daripada usaha objek wisata ini. Kira-kira apa sih yang menginspirasi Pak Amri sehingga Pak Amri istilahnya punya inisiatif membuat objek wisata di Gelombang ini? Pertama-tama kami ucapkan terima kasih kepada rekan-rekan jurnalis Ibu Kota Prabumuli. Ibu Kota Prabumuli alhamdulillah bisa hadir di sini berkunjung ke Waterboom Umbrella Rales ini dengan rasa persahabatan, silaturahim yang baik, ini tujuan kita semua. Dan juga pertama-tama maksud dan tujuan kita membangun Waterboom ini melihat daerah lain selama ini selama masyarakat Hiburan. dewasa, anak-anak dan juga dia kalangan semua lah, baik menengah bawah. Tapi saya kalau boleh tahu Pak, apa sih istilahnya motivator Bapak sehingga kok ini baru tapi namanya sudah menggaung kemana-mana ini? Ya, Waterboom Umbrella Rales Gelombang ini sudah membahana ini di medsos, pokoknya di media sosial. Ya. Gimana itu kira-kira tipnya itu? Nah, pertama-tama kalau masalah apa namanya maksud ataupun motivasi kita untuk membangun wahana ini, inspirasi ya kita kan bisnis ya Pak. Iya. Dalam hal bisnis ini kita tahu pertama kita semakin akan bisa masalah bisnis tapi dengan adanya rasa kekeluargaan. Iya. Makanya kita sediakan paket ataupun tiket semurah mungkin. Oh, untuk masyarakat ya, Pak? Untuk masyarakat, biar semua masyarakat terjangkau. Terjangkau, Pak. Wah, alhamdulillah. Pantesan Umbrella Rales ini sudah membahana kemana-mana ini. Iya. Amin. Terima kasih. Ya, karena terjangkau pada masyarakat. Apalagi sekarang ini kan di musim Covid, ekonomi masyarakat kan sedang anjlok. Ya. Ini Umbrella Rales ini istilahnya memberikan angin surga ini. Ya. Pada masyarakat untuk hiburan ini. Betul. Jangan terlalu stres mikirin Covid ini kan. Di sini bisa terjangkau. Betul. Alhamdulillah, terima kasih Pak Amri. Ya. Terima kasih. Saya juga mewakili kepada masyarakat mengucapkan terima kasih atas inisiatif Pak Amri untuk bisa memberikan istilahnya semurah mungkin kepada masyarakat, apalagi seputar Gelombang dan sekitarnya. Ya. Ya, Pak Amri. Jadi terima kasih juga kepada rekan-rekan jurnalis Ibu Kota Prabumuli. Pertama saya juga ucapkan terima kasih sudah membantu mempromosikan daripada Waterboom ini. Semoga selalu diberikan masyarakat dengan tempat yang apa adanya, penuh dengan nuansa-nuansa alami. Dan juga untuk saya selaku pemilik Waterboom ini mengucapkan terima kasih juga kepada masyarakat, baik yang sudah berkunjung maupun belum berkunjung datang ke sini. Nah, inilah kita apa adanya. Waterboom ini penuh dengan persahabatan, penuh dengan kekeluargaan. Jangan untuk malu-malu ke sini, diajaklah keluarga dimanapun berada dengan harga tiket yang murah. Namun kita sama saja dengan yang lainnya. Iya, Pak. Istilahnya gimana ya? Enggak ketinggalan daripada objek wisata-wisata yang sudah lama. Amin. Alhamdulillah. Dan mudah-mudahan juga wacana kita ini terus akan kita bangun sesuai dengan apa kehendak daripada pengunjung. Namun segala sesuatu hal terus kita bertahap dan kita bangun terus. Iya, Pak Rales. Ya, saya perhatikan di sana di sana saya lihat pembangunannya mulai untuk objek-objek foto kan. Ya, akan Alhamdulillah. Artinya tidak hanya sekedar untuk mandi-mandi, Ya. tapi tempat-tempat selfie juga ada.
Ya. Ya, di sini juga untuk pasarnya juga ada. Ya. Nah, kebutuhan daripada pengunjung alhamdulillah Pak Andri. Dengan adanya moto Waterboom Rales ini, motonya ialah wahana waterboom masyarakat. Wah, wahana waterboom masyarakat. Alhamdulillah. Kita tidak ketinggalan dengan daerah-daerah yang lain. Alhamdulillah. Terima kasih Pak Andri Sama-sama. atas perjuangannya. Semoga sukses. Sukses sama-sama, termasuk rekan-rekan jurnalis. Amin ya rabbal alamin. What if all you understand could fit into the center? Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Kau katakan saja yang Gimana Bu perasaannya udah 2 kali kesini? Sampai bisa 2 kali gitu. Happy lah semuanya. Enak lah daripada di rumah nggak ada kegiatannya. Sekarang ini ya, tadinya kan ada hiburan anak-anak. Terus gimana Bu perasaannya, merasa puas atau gimana gitu dengan wisata air Waterboom ini? Mungkin ada kritik sedikit. Ya, ada Apa yang kurang di wisata ini, Bu? Nggak apa-apa, Bu. apa ya? Ya, Untuk saat ini. alhamdulillah untuk saat ini. Untuk saat ini. Saat ini udah benar. Untuk tarif masuk gimana? Terjangkau? Terjangkau. Anak pacaran gila gala. Dari Brawijaya guys, baru kali ini. Boleh tahu perasaannya Amri Rales mantap, mantap. Terus himbauan selanjutnya gimana? Apa kurangnya kira-kira di Amri Rales ini? Oh kurang guys, kurang dalam katanya, kolam renangnya kurang dalam. Terus untuk wahana-wahananya gimana? Untuk sementara ini udah oke atau gimana? Udah oke guys, Amri Rales Waterboom. Sip.